Sisi Ntombela o tseile marapo a go nna tonakgolo ka 2018 mo go Ace Magashule yo neng a tlhophilwe go nna mongwaledi kakaretso wa ANC. Ke mosadi wa bone go nna tonakgolo ya provinsi eno. Go nnile le dipelaelo tse di namileng ka tsamaiso ya provinsi le bomasepala. Moruni kakaretso le ene o tlhagisitse matshwenyego a gagwe ka mathata a bomasepala mo provinsing. Lekoko la ANC le tsere tshwetso gore Ntombela a tloge mo maemong a gagwe morago ga gore a tlholege go bona boemo jwa modulasetulo fa lekoko le ne le tlhopha baeteledipele mo kgweding e fetileng. Makoko Kganetso a re ga a lebelela diphetogo dipe. A re le fa Ntombela a na tshwanetse gore a ba rotse marapo kgale, tonakgolo e nngwe ga e kitla e fetola seemo mo provinsing. Re tseba ba tlo go tlisetsa batho ba ba tlile ba batlang ba tsofetse be leng ba kgathetse ka dikelellong ka monana, so ntse sena o tlo go tswela molemo go le baahi ba Free State. All of this has destabilized the Free State. Our provincial government departments don't know who's in charge. Our municipalities where various cadres have been deployed are very unstable, and this is affecting service delivery. Nothing's going to change in the Free State. It's in the DNA of the ANC to not worry about service delivery, not worry about the residents of the Free State. Moitse dipolotiki a re go rola marapo ga Ntombela go supa go sa tlhomamang ga lekoko. Sena se re bontsha hape hore ke qeto ya sepolotiki e nkilweng a re tshepeng hore ke qeto e leng hore e tla matlafatsa yone ntwe ya ka fanela ka ditshebeletso mo baahi ba province ena ya Free State a iska ba qeto e leng hore mohlomong e batla ungwela fela ba eteledipele ba itseng molemo. ANC mo provinsing ya re e tshwanetse go latela melawana ya yone. Ya re e tshwarane le thulaganyo ya go botsolosa ba maina a bone a rometsweng kwa NEC. ANC e solofetse go itsise semmuso Mxolisi Dukwana jaaka tonakgolo e ntšha ka Labone. Go lebeletswe gore Dukwana o tla neela puo ya boemo jwa provinsi kgotsa State of the Province mo bekeng e tlang. Kamogelo Siekwi, SABC News, Bloemfontein.